Unboxing yuk. Kita akan unboxing ini itu headphone ya. Kita buka dari mana dulu nih? Ini aku beli yang warna biru. Dan kita buka aja. Tuh kita gunting. Aduh, guntingnya enggak bisa gunting. Ini bisa. Nah, wow, sudah kelihatan guys nih. Apa ya kira-kira headphone ini ya? Saya nggak tahu warna apa. Kayaknya yang warna biru. Semoga ya yang warna biru. Semoga keajaiban terang. Wow, makin lama kelihatan ya. Wow, warnanya biru emping tahu guys. Juga ada nih telinganya. Aku pengen buka. Nah, ini masih di itu plastik guys. Jadi gimana ya? Aku nggak tahu gimana. Ini ada bluetoothnya. Ini bluetoothnya guys. Kelihatan nggak nih? BT029C. Kita buka. Bisa nggak sih dibuka? Aku bingung ini bukanya. Iya. Nah, udah terbuka. Buka dan terbuka. Nah, ini hadiah ulang tahunku yang kemarin guys. Ulang tahunku itu 23 September. Masih hadiahnya sekarang. Ya karena aku beli di online sih, di sini nggak ada. Jadi ya gimana lagi? Ya buka dulu. Aku hati-hati banget bukanya ya. Takutnya nggak bisa nyala guys. Jadi ini lewat mana bukanya? Buka. Wis. Ya, ini ya. Wow. Cantik banget. Cantik banget. Dipakai nanti kayak giniin. Bagus. Ini juga lembut ya. Aku suka. Nyala. Gini ya. Bagus sih. Juga ada ininya guys. Bentar. Aku mau buka. Ini apa? Kasih hadiah kah? Ya guys. Finger time. Nah, finger time. Ini tas ya, tapi di atas. Terus ada ini. Ini bukan. Ini apa ya? Nggak bisa. Dan jika dipakai, wih. Halo. Kegedean guys. Bagus sih. Oh ya ininya nih. Oke. Bagus. Seperti lucu banget sih. Nanti kita kayak giniin. Dan nanti kayak gini. Selesai deh. Walaupun ke bawah, nggak bisa ke atas lagi. Nih. Nah, kayak gini. Lengkapnya seperti ini. Dan kita nyalain dulu biar lebih bagus ya. Lebih bagusnya itu nyalanya guys. Nah, kebalik kan. Tadi aku makanya kebalik. Jadi kayak gini guys. Nah, gini gampang. Wow, bagus banget. Nyala. Oke, sudah dulu ya guys ya. Bye. Sampai ketemu lagi di unboxing selanjutnya. Bye.